Endurnotkun. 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 Ljúga. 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 Röð. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Tilgangur. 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 Heiðursmaður. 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 Píramída. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Berg. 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 Áhrif. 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 Endurnotkun. Endurnotkun. Ljúga. Ljúga. Röð. Röð. Skiptast á. Skiptast á. Tilgangur. Tilgangur. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Píramída. Píramída. Átta sig á. Átta sig á. Berg. Berg. Áhrif. Áhrif. Snjallt. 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 Telja. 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 Krukku. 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 Trúa. Trúa. Trúa.
Trua. Önt. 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 Meðlimur. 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 Bursta. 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 Spilla. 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 Raflaða. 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 Alin. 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 Snjált. Snjált. Telja. Telja. Krukku. Krukku. Trúa. Trúa. Önd. Önd. Meðlimur. Meðlimur. Bursta. Bursta. Spilla. Spilla. Raflaða. Raflaða. Alinn. Alinn. Frjósum. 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 Setningu. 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 Demantur. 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 Vöxtur. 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 Þjófur. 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 Myndarlegur. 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 Kennari. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf.
Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Fjársjóður. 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 Haf. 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 Frjósum. Frjósum. Setningu. Setningu. Demantur. Demantur. Vöxtur. Vöxtur. Þjófur. Þjófur. Myndarlegur. Myndarlegur. Kennari. Kennari. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Fjársjóður. Fjársjóður. Haf. Haf. Endurvinna. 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 Dýrst. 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 Kenna. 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 Vindur. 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 Heilsa. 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 Mannfjöldi. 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 Heimurinn. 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 Máttur. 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 Meiða. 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 Langt. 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 Endurvinna. Endurvinna. Dýrst. Dýrst. Kenna.
Kenna. Vindur. Vindur. Heilsa. Heilsa. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Heimurinn. Heimurinn. Máttur. Máttur. Meiða. Meiða. Langt. Langt. Sent. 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 Núverandi. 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 Eyðileggja. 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 Flugfélag. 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 Hált. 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 Flugt. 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 Björt. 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 Kjúklingur. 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 Hraður. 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 Blása. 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 Sent. Sent. Núverandi. Núverandi. Eyðileggja. Eyðileggja. Flugfélag. Flugfélag. Hált. Hált. Flugt. Flugt. Björt. Björt. Kjúklingur. Kjúklingur. Hraður. Hraður. Blása. Blása.
Hugur. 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 Þota. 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 Byrðast. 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 Ljótt. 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 Pennavinur. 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 Ytri. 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 Ita. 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 Einmana. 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 Stríð. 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 Elskaðir. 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 Hugur. Hugur. Þota. Þota. Byrðast. Byrðast. Ljótt. Ljótt. Pennavinur. Pennavinur. Ytri. Ytri. Íta. Íta. Einmana. Einmana. Stríð. Stríð. Elskaðir. Elskaðir. Uppgötva. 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 Klientur. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Tökkling. Tökkling.
Tökkling. Ótrúlegt. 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 Venta. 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 Vestu. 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 Þögn. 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 Sjó. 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 Fána. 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 Uppgötva. Uppgötva. Klíantur. Klíantur. Íttu á. Íttu á. Tökkling. Tökkling. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Venta. Venta. Vestu. Vestu. Þögn. Þögn. Sjó. Sjó. Fána. Fána. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Segura. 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 Ráðgáta. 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 Hægur. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Fótbolti. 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 Erfitt. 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 Athöfn. Athöfn.
Atop. Atop. Armor. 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 Anta. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Sigura. Sigura. Ráðgáta. Ráðgáta. Hægur. Hægur. Í uppnámi. Í uppnámi. Fótbolti. Fótbolti. Erfitt. Erfitt. Athöfn. Athöfn. Armur. Armur. Enda. Enda. Gleðinlegur. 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 Frábær. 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 Aftur. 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 Stormur. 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 Hvorki. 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 Flóð. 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 Verkfall. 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 Almennt. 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 Fullkomin. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Frábær. Frábær. Aftur.
Aftur. Stormur. Stormur. Hvorki. Hvorki. Flóð. Flóð. Verkfall. Verkfall. Almennt. Almennt. Fullkomin. Fullkomin. Í gegnum. Í gegnum. Rusl. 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 Hrópa. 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 Byrja. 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 Pop. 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 Hætt. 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 Silfur. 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 Hátíð. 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 Uppspretta. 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 Happening. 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 Skrifstofa. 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 Rusl. Rusl. Hrópa. Hrópa. Byrja. Byrja. Pop. Pop. Hætt. Hætt. Silfur. Silfur. Hátíð. Hátíð. Uppspretta. Uppspretta. Heppni. Heppni. Skrifstofa. Skrifstofa.
Hverfa. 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 Spegill. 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 Skíði. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Ákveða. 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 Stöð. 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 Vitur. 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 Leikhús. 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 Píanóleikari. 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 Tilraun. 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 Hverfa. Hverfa. Spegill. Spegill. Skíði. Skíði. Skammast sín. Skammast sín. Ákveða. Ákveða. Stöð. Stöð. Vitur. Vitur. Leikhús. Leikhús. Píanóleikari. Píanóleikari. Tilraun. Tilraun. Vel. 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 Trommur. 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 Orsök. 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 Fortjald. Fortjald. Fortjald.
Fortjald. Kaffihús. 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 Óhreint. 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 Mynt. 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 Leidari. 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 Sérstakt. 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 Tónlistarmaður. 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 Vel. Vel. Trommur. Trommur. Orsök. Orsök. Fortjald. Fortjald. Kaffihús. Kaffihús. Óhreint. Óhreint. Mynt. Mynt. Leiðari. Leiðari. Sérstakt. Sérstakt. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Öld. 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 Alþjóðlegt. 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 Halda. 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 Bátur. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Hraði. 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 Ís. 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 Keðja. Keðja.
Κάδια. Κάδια. Φλίτενλεουρ. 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 Κλασίσκουρ. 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 Öld. Öld. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Halda. Halda. Bátur. Bátur. Í staðinn. Í staðinn. Hraði. Hraði. Ís. Ís. Keðja. Keðja. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Klassískur. Klassískur. Ford. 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 Skoðun. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Borga. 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 Belti. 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 Leiðtogafundi. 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 Stutt. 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 Heiðarleiki. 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 Festi. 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 Svipað. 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 Ford. Ford. Skoðun. Skoðun. Fyrir utan.
Fyrir utan. Borga. Borga. Belti. Belti. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Stutt. Stutt. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Festi. Festi. Svipað. Svipað. Keppni. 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 Tól. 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 Vísindaleg. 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 Aðgerð. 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 Samskipti. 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 Leið. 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 Póstkort. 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 Þunglindi. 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 Nema. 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 Frelsi. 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 Keppni. Keppni. Tól. Tól. Vísindaleg. Vísindaleg. Aðgerð. Aðgerð. Samskipti. Samskipti. Leið. Leið. Póstkort. Póstkort. Þunglindi. Þunglindi. Nema. Nema. Frelsi. Frelsi.
Klárt. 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 Baðherbergi. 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 Brána. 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 Lúa. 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 Aska. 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 Bagari. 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 Hringrás. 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 Ráðlergja. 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 Sími. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Klárt. Klárt. Baðherbergi. Baðherbergi. Brána. Brána. Lúa. Lúa. Aska. Aska. Bagari. Bagari. Hringrás. Hringrás. Ráðlergja. Ráðlergja. Sími. Sími. Hér að neðan. Hér að neðan. Sérstniðin. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Vandræði. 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 Rigning. Rigning. Rigning.
Rigning. Skyndilega. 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 Gröf. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Heiðarlegur. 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 Hitastig. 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 Diva. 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 Sjastniðin. Sjastniðin. Benda til. Benda til. Vandræði. Vandræði. Rigning. Rigning. Skyndilega. Skyndilega. Gröf. Gröf. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Hitastig. Hitastig. Dýfa. Dýfa. Skáldskapur. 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 Slys. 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 Skipstjóri. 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 Menga. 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 Heil. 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 Prósent. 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 Staðreynd. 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 Pita. Pita.
Pita. Pita. Kerfi. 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 Varla. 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 Skáldskapur. Skáldskapur. Slys. Slys. Skipstjóri. Skipstjóri. Menga. Menga. Heil. Heil. Prósent. Prósent. Staðreynd. Staðreynd. Bíta. Bíta. Kerfi. Kerfi. Varla. Varla. Reynsla. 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 Hvergi. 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 Framleiða. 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 Blindur. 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 Á. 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 Fitu. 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 Stigi. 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 Því. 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 Lágt. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Reynsla. Reynsla. Hvergi. Hvergi. Framleiða.
Framleiða. Blindur. Blindur. Á. Á. Fitu. Fitu. Stigi. Stigi. Því. Því. Látt. Látt. Ein leið. Ein leið. Aðdáandi. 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 Biðja. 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 Þakk. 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 Ryðja. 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 Flug. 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 Flut. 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 Mæla. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Lest. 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 Verski. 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 Aðdáandi. Aðdáandi. Biðja. Biðja. Þakk. Þakk. Ryðja. Ryðja. Flug. Flug. Flut. Flut. Mæla. Mæla. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Lest. Lest. Verski. Verski.
Tímaritið. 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 Fyrirgefa. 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 Hækka. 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 Léttvæg. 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 Turn. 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 Múrsteinn. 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 Styttu. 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 Jarða. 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 Meðaltal. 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 Útsýni. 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 Tímaritið. Tímaritið. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Hækka. Hækka. Léttvæg. Léttvæg. Turn. Turn. Múrsteinn. Múrsteinn. Styttu. Styttu. Jarða. Jarða. Meðaltal. Meðaltal. Útsýni. Útsýni. Skemmtun. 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 Undra. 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 Þjálfari. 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 Sannarlega. Sannarlega. Sannarlega.
Sannarlega. Renewum. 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 Alltaf. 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 Fylla. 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 Frí. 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 Vissulega. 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 Skipun. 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 Skemmtun. Skemmtun. Undra. Undra. Þjálfari. Þjálfari. Sannarlega. Sannarlega. Renewum. Renewum. Alltaf. Alltaf. Fylla. Fylla. Frí. Frí. Vissulega. Vissulega. Skipun. Skipun. Baka. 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 Alvöru. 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 Skemmtilega. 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 Dómi. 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 Saga. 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 Samfélag. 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 Til. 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 Halda áfram. Halda áfram.
Halda áfram. Halda áfram. Lyfta. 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 Ásamt. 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 Baka. Baka. Alvöru. Alvöru. Skemmtilega. Skemmtilega. Dómi. Dómi. Saga. Saga. Samfélag. Samfélag. Til. Til. Halda áfram. Halda áfram. Lyfta. Lyfta. Ásamt. Ásamt. Sofandi. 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 Ómögulegt. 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 Tungumál. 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 Umönnun. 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 Grínisti. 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 Kvöldmatur. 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 Ræðu. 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 Míla. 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 Bleikur. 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 Kór. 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 Sofandi. Sofandi. Ómögulegt. Ómögulegt. Tungumál.
Tungumál. Umönnun. Umönnun. Grínisti. Grínisti. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Ræðu. Ræðu. Míla. Míla. Bleikur. Bleikur. Kór. Kór. Átak. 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 Byggir. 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 Fast. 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 Ski. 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 Vegna. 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 Sjálfstæði. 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 Meðal. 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 Fara. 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 Heila. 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 Hestur. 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 Átak. Átak. Byggir. Byggir. Fest. Fest. Ský. Ský. Vegna. Vegna. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Meðal. Meðal. Fara. Fara. Heila. Heila. Hestur. Hestur.
KM. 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 Borgarstjóri. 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 Norður. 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 Öfund. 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 Útskýra. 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 Þó. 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 Leyfa. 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 Bambus. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. KM. KM. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Norður. Norður. Öfund. Öfund. Útskýra. Útskýra. Þó. Þó. Leyfa. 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 Bambus. Bambus. Annað hvort. Annað hvort. Skófur. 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 Orka. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Grár. Grár. Grár.
grár hörmung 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 árstíð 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 vaskur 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 hvenær sem er hvenær sem er hvenær sem er hvenær sem er leiðtogi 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 hreyfing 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 skófur skófur orka orka nú þegar nú þegar grár grár hörmung hörmung árstíð árstíð vaskur vaskur hvenær sem er hvenær sem er leiðtogi leiðtogi hreyfing hreyfing guð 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 Lána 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 Bjóða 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 tevja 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 skýstla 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 skrýmsli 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 höfuðborg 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 hjarta hjarta
Hjarta. Hjarta. Reglulega. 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 Jörð. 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 Guð. Guð. Lána. Lána. Bjóða. Bjóða. Tefja. Tefja. Skýrsla. Skýrsla. Skrýmsli. Skrýmsli. Höfuðborg. Höfuðborg. Hjarta. Hjarta. Reglulega. Reglulega. Jörð. Jörð. Eigandi. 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 Verða. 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 Flugmaður. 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 Áhrifamikill. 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 Gosið. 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 Bjarla. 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 Mataræði. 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 Andaðu. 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 Útlendingur. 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 Keisari. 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 Eigandi. Eigandi. Verða. Verða. Flugmaður.
Flugmaður. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Gosið. Gosið. Bjarla. Bjarla. Mataræði. Mataræði. Andaðu. Andaðu. Útlendingur. Útlendingur. Keisari. Keisari. Gler. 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 Titit. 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 Umslag. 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 Vináttu. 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 Vinna. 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 Skipulag. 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 Hótel. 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 Hliðið. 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 Bundin. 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 Dómari. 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 Gler. Gler. Titill. Titill. Umslag. Umslag. Vináttu. Vináttu. Vinna. Vinna. Skipulag. Skipulag. Hótel. Hótel. Hliðið. Hliðið. Bundin. Bundin. Dómari. Dómari.
Kex. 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 Veggfóður. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Niðurstaða. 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 Byssu. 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 Setning. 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 Flugvöllur. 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 Kostnaður. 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 Dagatal. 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 Dýrmætur. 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 Kex. Kex. Veggfóður. Veggfóður. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Niðurstaða. Niðurstaða. Byssu. Byssu. Setning. Setning. Flugvöllur. Flugvöllur. Kostnaður. Kostnaður. Dagatal. Dagatal. Dýrmætur. Dýrmætur. Álfur. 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 Mála. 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 Búast. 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 Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti.
Jarðskjálfti. Fáir. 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 Vekkur. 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 Auka. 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 Lögfræðingur. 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 Rödd. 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 Vængur. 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 Álfur. Álfur. Mála. Mála. Búast. Búast. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Fáir. Fáir. Vekkur. Vekkur. Auka. Auka. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Rödd. Rödd. Vængur. Vængur. Flugvél. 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 Brenna. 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 Tré. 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 Mistakast. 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 Æðislegt. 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 Mínus. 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 Beta. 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 Hefðbundin. Hefðbundin.
Hefðbundin. Hefðbundin. Aðskilja. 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 Fjórðungur. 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 Flugvél. Flugvél. Brenna. Brenna. Tré. Tré. Mistakast. Mistakast. Æðislegt. Æðislegt. Mínus. Mínus. Beita. Beita. Hefðbundin. Hefðbundin. Aðskilja. Aðskilja. Fjórðungur. Fjórðungur. Bekkjarfélagi. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Vestur. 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 Gangstétt. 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 Fagna. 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 Skrifborð. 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 Stöng. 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 Austur. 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 Vista. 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 Ríkisborgari. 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 Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Bankaðu á. Bankaðu á. Vestur.
Vestur. Gangstétt. Gangstétt. Fagna. Fagna. Skrifborð. Skrifborð. Stöng. Stöng. Austur. Austur. Vista. Vista. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Milljónir. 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 Efni. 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 Strönd. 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 Mótmæla. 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 Samúð. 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 Tegund. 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 Svindla. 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 Munur. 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 Gras. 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 Draugur. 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 Milljónir. Milljónir. Efni. Efni. Strönd. Strönd. Mótmæla. Mótmæla. Samúð. Samúð. Tegund. Tegund. Svindla. Svindla. Munur. Munur. Gras. Gras. Draugur. Draugur.
Athuga. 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 Þreyttur. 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 Avinu. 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 Framtíð. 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 Þungur. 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 Sjúklingur. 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 Svan. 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 Inni. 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 Fangelsi. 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 Studio. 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 Athuga. Athuga. Þreyttur. Þreyttur. Avinu. Avinu. Framtíð. Framtíð. Þungur. Þungur. Sjúklingur. Sjúklingur. Svan. Svan. Inni. Inni. Fangelsi. Fangelsi. Stúdíó. Stúdíó. Sauðfé. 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 Keira. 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 Banka. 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 Frekar. Frekar. Frekar.
Frekar. Gjöf. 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 Fjarlægð. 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 Mið. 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 Menning. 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 Sal. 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 Átt. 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 Sauðfé. Sauðfé. Keyra. Keyra. Banka. Banka. Frekar. Frekar. Gjöf. Gjöf. Fjarlægð. Fjarlægð. Mið. Mið. Menning. Menning. Sal. Sal. Átt. Átt. Erlendis. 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 Diva. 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 Umferð. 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 Neita. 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 Borð. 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 Rólegur. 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 Þótt. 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 Breiður. Breiður.
Breiður. Breiður. Meðan. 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 Fylgja. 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 Erlendis. Erlendis. Dýfa. Dýfa. Umferð. Umferð. Neita. Neita. Borð. Borð. Rólegur. Rólegur. Þótt. Þótt. Breiður. Breiður. Meðan. Meðan. Fylgja. Fylgja. Gera. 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 Sterkan. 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 Visku. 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 Olusk. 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 Metra. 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 Uppskeru. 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 Manna. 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 Skin. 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 Einfalt. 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 Veðurfar. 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 Gera. Gera. Sterkan. Sterkan. Visku.
Visku. Olusk. Olusk. Metra. Metra. Uppskeru. Uppskeru. Manna. Manna. Skin. Skin. Einfalt. Einfalt. Veðurfar. Veðurfar. Herra. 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 Hoppa. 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 Fallara. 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 Námskeið. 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 Svæði. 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 Dalur. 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 Ennþá. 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 Gráðugur. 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 Brútt. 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 Tækni. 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 Herra. Herra. Hoppa. Hoppa. Fallara. Fallara. Námskeið. Námskeið. Svæði. Svæði. Dalur. Dalur. Ennþá. Ennþá. Gráðugur. Gráðugur. Brútt. Brútt. Tækni. Tækni.
Vinnustaður. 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 Sæti. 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 Síðan. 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 Hjálm. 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 Þakka. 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 Handrit. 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 Strax. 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 Blöytur. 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 Mikið. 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 Stíl. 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 Vinnustaður. Vinnustaður. Sæti. Sæti. Síðan. Síðan. Hjálm. Hjálm. Þakka. Þakka. Handrit. Handrit. Strax. Strax. Blöytur. Blöytur. Mikið. Mikið. Stíl. Stíl. Tapa. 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 Bráð. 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 Framkvæma. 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 Stela. Stela. Stela.
Stela. Reyðufé. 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 Suðurhluta. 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 Bókasafn. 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 Kross. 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 Hlutfall. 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 Formi. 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 Tapa. Tapa. Bráð. Bráð. Framkvæma. Framkvæma. Stela. Stela. Reyðufé. Reyðufé. Suðurhluta. Suðurhluta. Bókasafn. Bókasafn. Kross. Kross. Hlutfall. Hlutfall. Formi. Formi.